ini balik lagi ke arah perempatan Sulang ya. Ini nanti belok kiri ambil jalur arah ke Sedan Karas guys. Oh ya, ini saya pakai knalpot Altec C20 ya. Kalau ada yang tanya barangkali kalian juga bisa order guys, order di saya ya. Langsung pesen aja di Instagramku guys, namanya @ahmad_ali_zainuddin ya. Kalian bisa pesan di situ. Untuk harga 760 itu udah nyampe alamat tujuan. Se-Jawa maksudnya guys. Kalau luar pulau ya nanti dicek dulu lah ongkirnya berapa. Dan untuk harga segitu itu belum full set ya, cuma silincer sama saringan knalpotnya saja. Kalau yang mau pesan full set juga bisa guys. Ya, cuaca pada pagi ini masih sama seperti San Mori minggu sebelumnya guys. 2 minggu yang lalu cerah sekali. Nggak tahu nanti pas pulang. Biasanya kalau sore itu di sini gerimis kalau nggak hujan sekarang. Ya, ini kita di belakang aja ya, nanti takutnya ada yang trouble kayak kemarin nggak ketahuan malah. Semoga aja motorku ini nggak trouble guys, nggak trouble kayak 2 minggu yang lalu itu lakernya jebol anjim. Persiapan guys untuk minggu yang kemarin itu, jadi banyak yang trouble. Semoga aja di San Mori kali ini baik-baik aja ya, nggak ada kendala apapun. Selamat sampai tujuan, pulang pergi, nggak ada halangan apapun, amin. Di sini itu jalannya sempit banget guys, tapi sering dipakai lewat truk-truk besar. Jadi kalau ada yang arah berlawanan itu pasti macet. Ya, soalnya jalannya sempit pol guys.
Racing Hell. Sebenarnya teman-temanku itu banyak yang pecinta herek kan semua guys, pecinta GL herek yang dari satu desa sih mas. Nah kalau yang apa hobi ereking itu sekarang udah pada merantau semua, jadi tinggal aku sendiri sama ada yang lain lah, tapi udah jarang di rumah itu yang pakai ereking sekarang. Aduh, macet terus. Bener aku paling males pol kalau perjalanan terus macet-macetan gitu guys. Sama seperti di Malang. Kalau aku di Malang itu ya sebenarnya males guys, cuma gimana lagi emang udah padat ya, padat penduduk di Malang itu wajar. Jadi kalau harus ke kampus itu biasanya saya 30 menit sebelum masuk kuliah itu udah berangkat guys, untuk menghindari macet itu tadi loh. Kalau jaraknya sebenarnya itu deket ya, kalau nggak macet tuh sekitar 15 menit lah paling udah nyampe, atau bahkan nggak nyampe 15 menit ya, 10 menitan paling lah. Nggak kelihatan nih teman-teman. Ini udah nyampe di Nggonem di Waduk Panoan, yang dulu pernah tak bikin video juga guys di sini. Waktu si Roger masih pakai baju warna biru ya, masih unyu-unyu kayak cameo anjay. Aduh.
aku. Heh. Dia baru beli GL nya kemarin ini guys, sepeda motornya. Banyak bocil-bocil goes. Ya, agenda Sunmori ini saya jalankan karena apa? Karena kita semua itu sebenarnya pada kangen touring guys, makanya tak bikin agenda Sunmori aja buat ngobatin rasa kangen touringnya itu loh, biar terobati